Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie misteriosa de él, Gold You, Jew Fronted, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Los ojos temblorosos del oficial miraron la muñeca porque por debajo el agua del estanque que solo se mostraba oscuro y lleno de tierra mostró de repente el rostro de una mujer de ojos hundidos, quien tenía una gran fuerza y de repente dibujó una sonrisa que pudo verse debajo del agua y en ese momento usó mucho más fuerza para tirarlo hacia abajo. Se escuchó un último grito seguido por el sonido del agua chapoteando. El cuerpo del oficial luchaba por no ser arrastrado al fondo del estanque, pero nada parecía funcionar y comenzó a hundirse cada vez más. Su cuerpo estaba tan frío que cada parte de él estaba entumecida. Se sentían como pinchazos dolorosos desde la cabeza hasta los pies, el agua era tan negra que no sabía a qué profundidad había llegado la falta de oxígeno provocó que comenzara a desvanecerse no importaba hacia dónde mirara sentía que no había escapatoria entonces escuchó un sonido y vio una luz que parpadeaba y la conciencia volvió lentamente pincing todos en la orilla quedaron impactados por las acciones del joven inspector ya que Sinja saltó al agua para ayudar a sus subordinados sin dudarlo. Nadó hacia abajo hasta tomar la mano de la persona que había caído antes. Por otro lado, la gente en la orilla solo podía quedarse de pie y esperar con ansiedad. Tub intentó buscar al mayor con preocupación antes de ver lo que surgía del agua. Era una chica de ojos hundidos. Los labios de su rostro eran de un verde aún más pálido. Las puntas de sus orejas estaban cercenadas, pero sonreía sin disimulo. El cuerpo del joven se congeló, incapaz de moverse. El sudor goteaba de su frente y su corazón latía con fuerza. Cuando más se le acercaba, parecía cada vez más obligado a moverse. Cuando estaba a punto de tocarlo, la sonrisa que alguna vez estuvo ahí desapareció de repente, cambiando un rostro enojado que reemplazó la imagen. Oye tú, no seas tan descuidado. Tum sintió un escalofrío recorrer su espalda y tuvo que darse la vuelta, y entonces vio otro fantasma. Era la misma mujer que vio en su infancia. Sus ojos y labios todavía tenían hilos rojos cosidos permanecían igual sin ningún cambio, pero cuando lo miró bien notó que el hilo comenzaba a formar grietas y que de los ojos caían lágrimas. Parecía tener una suave expresión en el rostro que ocultaba una oscura insatisfacción. Miró fijamente a la chica fantasmal frente a él. Nadie se movió hasta que se escuchó el sonido del chapoteo en el agua. Solo entonces Tub se dio la vuelta para ayudar al oficial a salir del agua y después de eso, al girarse, los dos fantasmas habían desaparecido. Pising, Agus, tanto Tub como King gritaron el nombre de Sinja al mismo tiempo, pero la persona que acababa de salir del agua fue abordada por el otro inspector. ¿Cómo estás? Déjame ver. ¿Te duele en alguna parte? King acarició el rostro y los ojos de la persona que acababa de salir del agua, pero en lugar de eso, una mano fuerte lo apartó descuidadamente. Estoy bien, déjame, dijo Sinja antes de mostrarle a la persona una muñeca de arcilla en la mano. Todos se esperaron en la orilla observando. King, lleva a tu subordinado al hospital para un chequeo. Fue suficiente por el día de hoy. Nos reuniremos luego en la estación. Tom corrió hacia él antes de ponerse la chaqueta que el hombre mayor la había arrojado antes de saltar. El agua caía sobre los anchos hombros. Un par de hermosos ojos miraron el objeto en su mano y descubrieron que era una muñeca con cabeza de caballo. Te llevaré. King agarró a Sinja del brazo. No es necesario. Tengo que ir a otro lugar. ¿A dónde más irás en tu condición? Simplemente entré al agua. No estoy a punto de morir. Sinja sacudió los brazos molesto antes de caminar hacia el auto seguido de Tub no muy lejos. Cuando llegó al auto extendió la mano, tomó el paño de atrás y se limpió el cabello bruscamente. Hasta el agua que le molestaba no goteó más sobre su cara. Pi, ¿puedes manejar el auto? ¿Dónde te lastimaste? Si yo no puedo conducir, conducirás tú. No sé conducir, estoy bien. Vámonos. Sinja arrojó la muñeca sobre el regazo de Ptun otra vez. El joven que no estaba acostumbrado se sobresaltó antes de levantar la mano para tocarse las cejas. Mientras metía la muñeca en la bolsa de pruebas, pero seguía diciendo sin parar ¿Qué dices de esta muñeca? Esta tiene cabeza de caballo, se llama Juan Nankram. Es la de Man Chuang de los lunes. Después de pensarlo, Ton supo que debía hacer a continuación, así que estiró la mano detrás de él para tomar el archivo y automáticamente lo abrió para ver los datos de las víctimas. Entonces el señor Cho nació el lunes y desapareció el lunes también.